Жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми қарамағындағы қыз келіншектерді мерекесімен құттықтады. Нәзік жандыларға еңбекте жеміс, жеке өмірде бақыт тіледі. Қызғалдақтың бәрі қыздарға. Сөзін осылай бастаған сот төрағасы әр келіншекті жеке құттықтады. Жұмыстарының жемісін, кәсіптерінің нәсібін тіледі. Сондай ақ Қайрат Мәми осы жылы отставкаға кеткен бірнеше судьяны ресми түрде құттықтап, арнайы төсбелгімен марапаттады.